Ovisa mũnene maũndũnĩ makonetye ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, Bwana Rashid Aman, nĩwavikĩie kumya ĩtano kwa mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana ĩvikĩie kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩie kũkwata nzanzo ya kũmasianĩa na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona. Aineenea nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Makueni, ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, Rashid nĩwasya kana kũvikĩĩa oyu no ene nthĩ 21,000 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba wa Makueni ala mavikĩĩte kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ĩsu. Mũandĩki witũ wa maũvoo Mũnyiva Mathias ene livoti ĩvw'ana ta ũũ. Andũ 21,000 kauntinĩ ya Makueni, na ĩla no ũndũ ũmwe na kĩlungu kya 3.6, nĩmo maĩkĩĩthya kwĩthĩwa matonyetwe nzanzo ya kũsiĩĩa kalinyũ ka corona syumwa ilĩ mbee wa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtuũũko kũtwaĩw'a kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Ũu nĩ kwĩanana na Rashid Aman, na ũla nĩwe ovisaa mũnene maũndũnĩ ma ũiiti kuma silikalĩnĩ nene, kavindanĩ kala ũkũneenaa na aandĩki ma maũvoo sukulunĩ wa imwana wa Makueni. O ĩngĩ, Rashid nĩwongela kana andũ angĩ 70,000 nĩmo mavikĩĩe na kũĩkĩĩthw'a kũkwata nzanzo ĩmwe, na vala wamakũlya mavikĩe na kũkwata nzanzo ya kelĩ nĩ kana kwonany'a ũmbano ũũ, ayumbũla kana ũmbano ũũ ũkũĩw'e kwa mavinda elĩ kumana na mũisyo wa ũwau wa corona, ĩndĩ syĩko sya ũwau ũũ nivikĩĩe na kũtheea. Governor Kibwana mentioned to you that the preparations for this DEFCON 7 has been going on for quite a while. It was postponed or cancelled two times in the past. Throughout this pandemic, which is a public health concern, we as a government have had to make some hard decisions at times. But whatever decision has been made has been made in the best interest of the health of Kenyans and the nation at large. We are glad that now we are back on the board and looking forward to this conference taking place in about 2 weeks' time. However, we still have a long way to go because to really manage the pandemic, we need to be able to vaccinate as many Kenyans as we can. Our target has been to vaccinate all adult Kenyans, anybody over 18 years, to vaccinate them fully by the end of next year. As far as Makueni is concerned, I think the delay has also given us time in terms of vaccinating more people here in Makueni. Right now, we have about 3.6% of the adult population of Makueni that is fully vaccinated with two doses of most of the vaccines and one dose of the Johnson and Johnson. We still have time. It's 2 weeks to the conference. My appeal is for those 70,000 who have received one vaccine, and I believe that it is probably time for them to receive their second vaccine. My appeal is to call out to them to come and be vaccinated. Last night we received 700,000 doses of the AstraZeneca vaccine. We're looking forward to another 700,000 doses to come in. So we have sufficient vaccines, and these vaccines are being rolled out to the counties. I think we need to work hard to get people out and to inject these vaccines into people's arms. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, na vala wakũlya ene nthĩ mavikie kũtonywa nzanzo ĩno, aiweta kana ũmbano ũũ ndwĩthĩwa ũimakomany'a mangavana me moka, ĩndĩ wĩthĩwa ũikonia kĩla mwene nthĩ, mevo akũni ma viasala na atwai ma bodaboda, katĩ wa atandĩthya angĩ. Mkutano ulikuwa umeahirishwa kwa sababu za COVID mara mbili, na sasa mara ya tatu hakuna kuahirishwa. Sasa mkutano umeiva. Na hata tumezungumza na wafanyabiashara, watu wengi wale walikuwa wanahusika, tumezungumza na wao, ndio tuwe na maafikiano jinsi tutaendelea, kwa sababu tunajua kwamba kulikuwa na shida za aina tofauti zilizotokea kwa sababu ya kuahirishwa kwa mkutano, lakini tunajua ni kwa sababu tulielezwa ya COVID. Sisi sote tufuate sheria hizo za COVID. Kavindanĩ kau, ngavana wa Kisii James Ongwae, na ũla nĩwe ũũngamĩe nzama ĩĩ yũmbanĩtye ũmbano ũũ wa silikalĩ sya mĩtuũko, nĩwamakũlya mangavana ũndũ ũmwe na maseneta mavikie kũĩkĩĩthya kana andũ ala mekwĩthĩwa maitambũka namo ũmbanonĩ ũũ kana nĩmakwatĩte nzanzo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũisyo wa kwongeleka kwa ũwau ũũ ndũneethĩwa nthĩnĩ wa kavinda kau. We have held meetings, if it's matters of security, We have discussed those matters. If it's matters of vaccination, and I think I'm going to ask them, I'm going to ask the representative from the Ministry of Health to talk. We have said every person who is coming here, who is going to be in the conference, one of the things that they must satisfy is that they must have received full vaccination. Full vaccination means that they must have received two vaccinations. Indeed, in the meeting that we had with the boda boda this morning and the other business people, they were even saying themselves that they are fully vaccinated. They might even ask their brothers and sisters, those who don't want to get the second vaccination, probably to stay at home. But that's them who are saying, that is not me who was saying, but they were saying it with a light touch. But what are we saying here? We are saying that not only for Makueni, but as Kenyans, let's take the opportunity, let's get the second vaccination, let's be vaccinated against this pandemic. Ũmbano ũũ wakũiwe mwei wa nyanya, na yu ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a katĩkatĩ wa matukũ 23 na matukũ 26 mwei ũũ. Ngĩlivoti ya Mumo TV nĩ Mũnyiva wa Mathias.